Bismillahirrahmanirrahim. Marhaban bi wasiyati Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid darain amin ila al-qad. Dan jadikanlah dirimu seperti keadaan ahli hikmah. Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid darain amin. Jadi sebelah petang kita bicarakan tentang adab orang yang bersahabat. Ada sahabat yang dikenal, ada sahabat yang tidak dikenal. Ada juga sahabat ini yang kadang-kadang dia bagus luarannya tapi dalamnya Masya Allah ditakuti oleh mubarak-mubarakkan. Karena itu nasihat Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah seterusnya, jadikanlah dirimu seperti perkataan ahli hikmah. Siapa ahli hikmah? Ahli hikmah ini ialah orang yang sudah selesai akan tanggungjawabnya dalam bab syariat, dalam bab solat, zakat, puasa, haji, demikian dalam bab menutup aurat. Mereka ini sudah selesai. Kemudian kerana bersihnya hati mereka ini, Allah Subhanahu wa ta'ala campakkan madat di dalam hati mereka. Madat ini adalah makanannya hati. Demikian makanan badan yang zahir. Madat tidak akan rasa sedap, kuat kalau tidak ada makanan. Demikian makanan kepada hati. Hati mesti ada makanan. Karena itu ada orang yang beramal, umpamanya baca Quran tapi cepat mengantuk, qiyamul lail tapi cepat, Masya Allah banyak menguap. Demikian tasbih tidak habis, hatta 100 kali tidak habis, kadang-kadang sampai 1000 kali. Kerana apa? Kerana hatinya belum lagi dapat makanan yang sewajarnya. Maka makanan yang sewajarnya bagi hati namanya madat. Madat itu yang juga disebut sebagai warid. Warid ini akan terhasil kalau orang itu melazimi sesuatu yang namanya wirid. Kerana itu apabila seseorang melazimi umpamanya solawat sehari itu 1000 kali umpamanya, nanti wiridnya akan menarik yang namanya warid. Wirid itu akan menarik yang namanya warid. Warid ini adalah makanan hati seumpama madat tadi. Jadi ahli hikmah ini bukan berbicara sembarangan. Mereka ini berbicara yang keluar daripada mulutnya adalah hikam. Sebab itu mereka dipanggil ahlul hikmah. Yang keluar daripada mulut mereka hikmah. Maka jamak bagi hikmah itu adalah hikam. Sebab itu antara yang terkenal yang mempunyai kalam-kalam hikmah ini adalah Al-Arifillah Al-Imam Ibn Atha'illah As-Sakandari. Sehingga para ulama mengatakan kalau ditakdirkan tidak ada Al-Quran dan Hadis, maka kitab Al-Hikam Ibn Atha'illah As-Sakandari itu cukup untuk kita menjadi pedoman. Demikian. Tapi nak mengaji kitab hikam, orang itu dia mesti dahulu lulus akan pertama nafsu ammarahnya, kemudian lepas nafsu lawamahnya. Kata guru kami, maka bila dia sudah sampai kepada nafsu mutmainnah, baru dia boleh mengaji kitab yang namanya Al-Hikam. Kalau tidak, dia tidak boleh, sebab sulit memahaminya kerana perbahasan yang halus-halus, yang daqiq-daqiq. Umpamanya di permulaan kitab Al-Hikam disebut min alamati an-nuqsanu min alamati al-i'timadi ala al-amal nuqsanu ar-raja' inda wuqu'i zalal. Antara tanda seseorang itu bertaut pada amal dan bertaut pada Allah ialah dia apabila berlaku sesuatu yang memudaratkannya, yang tidak disukai oleh nafsu, maka segera dia mengatakan ini adalah bukan datangnya daripada sesiapa tapi datang daripada amalku. Iaitu mungkin aku tadi tidak solat duha, mungkin aku tadi tidak baca doa naik kenderaan lalu aksiden. Ini orang itu walaupun sudah agak tinggi martabat, tapi dalam ilmu suluk, ilmu sufi, dia masih lagi disebut sebagai orang yang berpegang kepada amal, maka belum lagi sampai kepada ma'rifah. Orang ahli hikmah ini, apa yang dibicarakan mereka semuanya hikmah. Berjumpalah dengan sahabatmu dan musuhmu
dengan muka yang manis, tetapi bukan kerana hina dan takut terhadap mereka. Nah, Masya Allah juga, tapi syaratnya muka mestilah manis. Kenapa muka manis? Sebab if you smile, you will make the whole world very, very bright. Kalau kita senyum, maka jadikan dunia ini Masya Allah sangat ceria, sangat suka. Demikian Nabi SAW. Nabi ini selalu senyum. Tabassumuka fi wajhi akhika sadaqatun. Senyummu kepada wajah sahabatmu, saudaramu itu adalah sedekah. Mudah saja. Antara sunnah Nabi yang sangat mudah kita lakukan ialah senyum kepada musuh dan kepada sahabat kita dan sekali. Karena itu berkata Syekhina wa Syekhina Al-Arif Billah Al-Habib Zaid bin Ibrahim bin Sumail. Para salafun salih menyebutkan bahawa setiap yang namanya sunnah Nabi itu, setiap yang namanya sunnah Nabi akan mendatangkan satu darajat dalam surga. Karena itu lagi banyak orang berbuat sunnah, maka lagi tinggi darajatnya dalam surga. Karena itu jangan jelas esok bila dalam surga sahabat kita lebih tinggi maqam daripada kita, sebab dia selalu buat sunnah Nabi ketika mana dalam dunia. Jadi buat sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sehingga para salafun salih menyebutkan siapa yang sudah mengamalkan 40 sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka wajib baginya syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Antara sunnah Nabi itu ialah ini tadi senyum, Masya Allah. Tapi hendaklah bukan kerana hina dan takut. Awak senyum ni umpamanya dia takut dalam hatinya komentar sangat-sangat. Dia nak zahirkan rasa seriousness ataupun nervous attitude, dia tidak berani. Tidak, kita senyum kerana apa? Kerana dalam senyum itu ada haibah. Dan mantapkanlah dirimu, tetapi bukan kerana sombong. Ini namanya kita mesti ada stil. Karena itu usahakan entah untuk beramal dengan amalan Hizbul Izzah. Hizbul Izzah amalkan, insyaAllah. Ya Rabb, kalau berjumpa dengan orang yang bengis, orang yang pengarah, insyaAllah tapi dahului dengan membaca Ya Allahu Ya Aziz, Ya Allahu Ya Aziz. Sebelum membaca Rabbi Al-Hifni Maqifan Azzi wal Jalal Al-Bahjati wal Kamal, hatta la ajida fiyya dharratan wa la daqiqatan illa wa qad ghashiyaha min izzik, sampai akhir. Dahului baca dengan bacaan Ya Allahu Ya Aziz 41 kali. Supaya apa? Supaya haibah Nabi SAW dilihat daripada jauh, orang takut lihat Nabi sebab penuh dengan haibah. Tapi bila depan, Masya Allah, penuh dengan rasa mahabbah, cinta dan sayang dengan Nabi SAW. Kewibawaan Nabi ini sampai sahabat tidak berani lihat sahabat tidak berani lihat wajahnya Nabi seperti mana itu lihat wajah anda. Masya Allah, itu lihat wajah anda straight forward sebab tidak ada haibah. Masya Allah. Nabi SAW sahabat dia cuy-cuy lihat ya Rasulullah, ya Rasulullah. Ya Rasulullah. Kenapa? Karena kewibawaan yang ada pada wajah yang mulia ini sallallahu alaihi wasallam. Karena itu mata kita ini bagi dia hak nanti, mudah-mudahan jadi hak wajahnya Sayyidul Wujud baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu antara amalan para salafun salih apabila mengakhir melantunkan asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, maka kita jawab wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, zahirkan kecintaan pada Nabi. Marhaban ya habibi qurrat aini Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mudah dirapatkan, mudah-mudahan ini mata ni banyak buat maksiat, mudah-mudahan ya Allah mata ni dapat lihatnya wajahnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab Sayyiduna Abu Hurairah seperti disebutkan di dalam Sahihul Bukhari, para sahabat antara yang mereka suka dan cinta melihatnya adalah wajahnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Abu Hurairah bila jumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah,
ma ra'ayna manzaran a'jaba min wajhin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tidak pernah kami melihat wajah pemandangan yang sangat indah melainkan melihat wajahnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di dalam kitab Asy-Syama'il Al-Muhammadiyah, Al-Imam Abu Isa At-Tirmidzi meriwayatkan ada setengah sahabat mengatakan di ketika malam bulan purnama, maka kami lihat bulan dan kami lihat Rasulullah. Lihat bulan, lihat Rasulullah. Lihat bulan, lihat Rasulullah. Ternyata muka Nabi sallallahu alaihi wasallam lebih bercahaya dan dibawa daripada bulan. Masya-Allah, luar biasa. Allahumma rzuqna ru'yatan Nabi sallallahu alaihi wasallam fi hadhihi al-lailah wa fi kulli lailah. Allahumma amin. Dan rendahkanlah